Maligaya, maligayang Pasko. Maligaya, maligayang Pasko. Nung ing Ginu atyu king pusu, tune maligaya ing Pasko. Maligaya, maligayang Pasko. Maligaya, maligayang Pasko. Nung ing Ginu atyu king pusu, tune maligaya ing Pasko. Maligaya, maligayang Pasko. Maligaya, maligayang Pasko. Nung ing Ginu atyu king pusu, tune maligaya ing Pasko. Nung ing Ginu atyu king pusu, tune maligaya ing Pasko. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting maina kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. Tamung face mask at face shield pu. Iyabe tala pu king kekatang panalangin. Kapasalamatan ding makatuki kayabe ring karelang pamilya. Teresa Bautista, Rosalyn Bautista, Topper Bautista, Senior Jean Mary Guanlao, Constancia Sikat, Pete Senyoli Sahagun, Bernard Sikat, Arnold Sikat, Eduardo Bitug, Teresita Kiambao, Donna Gosum, Bong and Marly Guevara, Marcelo Mendoza, Leonor Martin, Natalia David, Leonila Rodriguez, Candida Miguel, Sahagun family, David family, Payumo family, Malonzo family, Lusung family, Gomez family, Soriano family, Antonio and Acela Anadon, Norma David, Doktora Leleng Santiago, Chito and Irene Bituin, Iris, Jomai, Enzo Sagmit, Lilia Perez, Bin, Oscar, Seta Sate, Lynn Itsuka, Natividad Alonso, Josephine Santillana, Between family, Dimalanta family, Aaron Hinco, Tetu Seng Joy Ocampo, Lydia and Miling Giao, Boy and Aida Wang, Sibon and Remy Wang, Sahagun Gosong Bitug family, Arnie Jessica Parico, Crisanto Brylan Jambo Parico, Al and Lisel Bitug, Edgar and Reina Parbo, Con and Nelson Parbo, Titus and Ana Marie Parbo, Lydia Candonella, Irene Cruz, Elena Castro, Santiago family, Sahagun Gosong Bitug, John Walter Aquino, Serwin and Donna David, Rudy and Sylvia David, Kenneth and Annie Tampucon, Jonel and Cherry Dakutanan, Felix and Ellie Dizon, Jimmy Dizon, Peli Hiamiso, Yoli Churukupo, Patricia Icoma, Joan Pusuku, Apung Tina Yuson, Judy Simeon, Roel and Katrina Diwa, Abelina Salonga, Joel Tantamco, Patrick and Ruth Guevara, Alain and Minnie Laquindanum, Richard and Jane Giao, JR and Kate Dabu, Jesus and Yoli Tayag, Jeffrey and Joshua Tayag, Jojo, Jocelyn, Jacob Jackson, Jace Lacap, Tony and Senia Asuncion, Dondon Asuncion, Almario and Sikat family, Bitug family, Fresnosa family, Senit Yamson, Josefina Ricaport, Aida Kiambao, Resty and Marites David, Susing and Meli Soriano, Johnny and Juanita Manialak, Roque Gomez family, Narding and Tirising Bautista, Pablo and Reynalda Giao, Cons and Bless Apinmuar, Lazaro Santiago, Agosto Manlutak, Lady Villanueva, Christine Buan, Daniel Buan, Marcelo family, Aquino family, Miguel family, Burijo family, De Castro family, Gosum family, David family, Laksamana family, Nelson Kayanan, Gosum and Gilas family, Resty and Marites David, Risa Anasco, John Paulo Huco, Pineda Kapati family, Roms Paul Christian, Ashley Carlen, Claire Santiago, Raquel and Richie Infante, Ritzel and Christian Manlutak, Janice Carmona, Avelina Santiago, Pilar Ocampo, Roy Between, Boy and Wena Kayanan, Roseler and Leng Between, JP and Donna Kayanan, Dr. Neil Christopher Kayanan, Dante and Lani Serrano, John Paulo Huico, Jed Alfonso, Veronica De Leon, Zenaida and Emerito David, Zane Manabat, Emerson and Kenmay David, Ferdinand and Esther Betran, Maria Corazon Aguilar, Marcelina and Marilu Serrano, Marlu Serrano, Mark Louis Serrano, Nino Aquino, Arturo Lalic Jr., Rodriguez Barcelon family, Al and Rowena Mercado, Sel Gosyoko, Michael Benedict Ilagan, Chester Gabriel Cortez, John Brian Lopez, Jeremine Gasa, Ines David, Hangelo Alcaide, Eloisa Lumanog, Judel Casanos, Nila Manabat, Cynthia Lapira, Willie Poyawan, Christine Joy Payawan, Orling Pajardo, Roberto Canlas, Jed Cuenco, Datu family, Palad family, Vergara family, Villanueva family, Castro family, Lalaine Allen Aguas, Celina and Rolando Alipio, Bernardo Santos, Rodriguez family, Paul and Jackie Lou Ocampo, Darwin and Yvette Nicolas, Jesus Lourdes Ocampo, Catherine Ocampo, Joseco family, Juan Francis Joseco, Stabi Jr., Erlinda, Apple May, Christine Joy, Jonas, Sara Salonga, Salonga family, Rogelio and Maria Elena Michiko, Rogelio Junior Asirit, Princesita and Jessaly Garcia, Carmelino Giao, Josefina Dimalanta, Edward and Edeline Pagaspas, Alan and Christy Jabiena, Archie San Pablo, Christy Yuson, Orestin Sikat. Para karing kayaduanan da di John Kevin David, Mercy David, Kens David, Kanoha David, Ian and Daring Capiral, Daryl Lala Lucas and Amalia Guevara, George and Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Irelan Claire, Franz Aldrin, Nina Arian, and Neil Joshua, Joseph, Mary Hazel, and EJ Valentino, Joe Emilo, Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel, and Micaela Liang, Dewey and Erin Remedios Venus, Derek, Chris, and Lisa Pineda, John Benedict Between, Iris Joy Sagmit, Ira Joan Between, Lani Aquino, Ruth Ann and Leo Chris Manlutak, Rochelle Domingo, Tina Prado, Prolan and Ivy Dizon, Jeremy, Daisy, Jose, and Mary Claire Ocampo, Al Fernando, Clang, Ton, and Edren Mendoza, Luz Sason, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Junior and Jonah Cancio, Janus Richard Cancio, Ezekiel Manuyag, Rico, Jeff, Ann, and Bray David, CJ David, Joyce Carrion, Roslyn May Between, JJ Sarmen Between, Linda Tantenco, Fred and Marietta Kayanan, Elisa and Ernesto Canlas, Edna Santiago, Edwin and Marical Santiago, Romano and Elsa Castro, Eric and Jessel Santiago, Johnny and Elvira Dumapit, Emmanuel Santiago, Ramir and Claire Rembulat, Christian and Chrislyn Gosum, Alexa and Sam, Joseph Santiago, Arnel de Luna, Pablito de Luna, Arnel Christian, Luisito Leo Christopher de Luna, Benjamin, Adelia, and Eleanor George, James Owen David, Clemente Velasco, Cynthia Aguirre, Rodriguez family, Jesse and Kathy, Jade, Charm, Junjun and MJ Manlulu family, Nora, Red, Louie, Sherwin, Marie, Daryl, Kambal, Roslyn May Between, Charmaine and JJ Between, Mark, Jeannie and Sky Between, Rodolfo and Ria Cuenco, Paul Wadman, Boyet, Roderick and Rexen David, Roslyn May Between, Charmaine and JJ Between, Mark, Jenny and Sky Between, Lay Ocampo, AC Soriano, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Rena Angelet Halili, Ralph Gabriel and Ralph Gian Sapnu, Romnico and Erlinda Halili, Magtuloy family, Janine Camille Aguas, Dolly Alipio, Ronaldo and Estela Aquino, Albert and Janet Kasupanan, Ariel Noel Jeprasito, Narciso Hinco Jr., Elenisa Salonga, Analisa Angeles, Rowena Caminan, Jenny Galbo, Jun Carlo Joseco, Lilia Sarmiento, Wilin De Jesus, Wilson and William Laksamana, Janet Doroteo, Jerdy Rose Malyari, Roel Asirit, Rogelio Sr., Edmel and Jennifer Abrasado, Daniel and Mary Jane Pilar, Bautista and Navarro family, Ronaldo and Elisa Giao. Para king kapaldanan da di Apung Ustag Wanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Bart Lim, Bieta Canonero, Benedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gosum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Marta Sevilla, Lai Salas, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Kate Villa, Florenzo Lozano, Lota Salenga, Estrelita Soriano, Priscilla Aguilar, Andrea David, Consuelo Mendoza, Princess Serrano, Joseph Gosum, Francis Minerva, and Jomar Kiambao, Delfin, Titus Parbo, Randy Viray, Ruth Manluco, Tina Dison David, Orit Omstin, Leonelo Benceslay, Jordana Meseti, Luz Culala, Marcel Cuenco, Nancy Purigay, Lita Manarang, Juliet Mercado, Zenaida Magpayo, Wenceslao Canonero, Helen Romero, Francel Santiago, Florencio Lozano, Lota Salenga, Linda and Pedro David, Ben and Victor Lagman, Estrelita Soriano, Danilo Dizon, Amado Ramos, Ricky Lusung, Richie Rivera, Teresita Mendoza, Danilo Dionisio, Connie Esguerra, Desmond M. Alic, Angelina Nicolas, Melinda Sambili, Dominga Parbo, Ernesto Mendoza, Romeo Cancio, Euprasia Valencia, Romeo Datu, Annalisa Bitug, Ising Romero, Salvador Mina, Francisco Dimalanta Jr., Roberto Alonso, Magdalena Setasate, Irene Bituin, Rose Roman, Henedina Bituin, Ezequiel Manuyag, Edna Alonso, Edgar Garcia, Marcela Gamboa, Gil Purdeos, Jobert Gosum, Vicente and Juanita Regala, Leo and Cristobal Sitsaring, Jen Ferrer, Felix Dizon, Gloria Dizon, Junjun Datu, Catalina David, Romeo Manabat, Apung Tina Yuson, Clarita Gosum, Irene Kiambao, Maribel San Juan, Joana San Juan, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Esteban Bituin, Frederick Castro, Jen Ferrer, Jobert Gosum, Artos Deon Liangco, Edgy Tantenco, Marcelo Datu Jr., Paul Christopher Pineda, Rafael David, Arsenia Hinco, Irineo Canlas, Maria Remedios Stout, Popoy Mendoza, Dr. Rene Susi, Sitang Santiago, Diosa Cabungan, Esther Nakpil, Richie Salonga, Humphrey Heroso, Mungcal family, Alicia Bagang, Rafa David, Leng Ramos, Belen Danan, Leticia Rodriguez, Ervin Musngi, Joaquin Liam de la Cruz, Maria Cortez, Emerlita Gapiao. Para king kaladua da di Alfredo, Silvestre Sr., Juanita, Federico Sr., Felipe, Victoria, Alberto Sr., Aurora Juana, Florentino, Eulelio, Victoria, Angel Sr., Peregrina, Lucrecia, Antonio, Isidro, Corazon, Enrique, Leonardo, Jose, Salvadora, Juan, Severa, Chensen, Lorenza, Mariano, Maria Luz, Lucila, Romeo, Antonio, Felisa, Robert Andrew, Andres, Epifania, Angelo, Susing, Faz, Alejandro, Barbara, Gloria, June, Agapito Junior and Senior, Carmelita, Luz, Natalio, Joanna Marie, Alfie, Noli, Danilo, Cirilo, Pasencia, Concha, Jesusito Junior, Flora, Rodolfo, Estelita, Ben, Kelvin, Emmanuel, Generosa Turla, Silvestre Junior, Juanita, Federico Senior, Evaristo Senior, Victor, Maria, Felipe, Victoria, Dominador, Ernesto, Lourdes, Vicenta, Francisco, Maria, Antonio, Hilario, Cornelia, Josefa, Salvador, Ernesto, Feliciano, Jose, Marie, Teresita, Nael, Norberto, Romeo, Rosario, Francisco, Maria, Dominador, Veneranda, Primo, Mario, Raymundo, Maxima, Roxanne, Francisco Senior, Gloria, Militon, Diosdado Senior, Herman, Marcela, Demetrio, Escolastica, Michael, Conchita, Rodolfo, Riel Mungcal, Abling, Kazuko, Kioru, Bidastro, Isabel, Fulgencio, Epifania, Feliciano, Erlinda, Belen, Flora Victoria, Constancia, Roberto, Loreta, Melanio, Felicidad, Florentino, Antonio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Trinidad, Emerenciana, Angel, Amparo, Pedro, Medalia, Amilcar, Rene, Rosario, Rowena, Jacinto Junior, Aloida, Joel, Guillermo, Rosario, Rodolfo, Consuelo, Felisa, Marcial, Romer, Dolores, Glenn, Cesar, Albina, Camilla, Angel Aubrey, Julius Cesar, Dominador, Dominga, Dolores, Eduardo, Raquel, Hilario, Cornelia, Norberto, Corazon, Angel, Irene, Ernesto, Maria, Karen, Reggie, Joseph, Joel, Vicenta, Teresa, Marcelina, Miguel, Maria, Juliana, Monsignor Damaso, Inco, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia, Benedicto, Mercy, Danilo, Marlen, Romeo, Vicente, Felipe, Paul Christian, Philip Vincent, Paulina, Feliciana, Macario, Alfredo, Adelaida, Macario, Flora, Ponsing, Det, Alfredo Senior and Junior, Belen, Generoso, Heidi, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Jerome, Julian, Maria, Jose Senior, Isabel, Simeon, Laureina, Abling, Victoria, Teofilo, Rodolfo, Christopher, Teresita, Jose, Eric, Gregoria, Arsenia, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Ernesto, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Ruben, Angela, Abelardo, Rolando, Abel Senior and Junior, Rosita, Rafi, Ben, Rosalina, Renz, Pedro, Paula, Rico, Jeffrey, Ramon Ricafort Junior, Jose, Candelaria Jose, Lorenzo, Angela Pecson, Lorenzo, Antonio, Ramon, Purificacion, Carmen, Jesus, Enrique, Rosario, Evaristo, Emerenciana, Faustino, Macaria, Brisel, Agustin, Froilan, Quintin Junior, Roberto, Virginia, Victor, Federico, Erlinda, Jesus, Barbara, Rolly Paul, Enrique, Rosalina, Elena, Ernesto, Bong, Rufo, Alor, Osong, Biring, Juji, John Ray, Martin, Gloria, Dominga, Andri, Emmanuel, Kayla, Antonio, Narciso Senior, Iluminada, Roger, Prenit, Divina, Eugenio Senior, Maxima, Francisco, Monico, Valentino, Gerardo, Virginia, Jose Dionisia, Jose Arsenia, Esther, Jesus, Gloria, Narciso, Iluminada, Roger, Pepito, Roselina, Pedro, Remedios, Jose, Silvestra, Zenaida, Amado Senior, Pedro, Milagros, Reynaldo, Luz, Maximo, Marcelina, Esteban, Benjamin, Dolores, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Irene, Antonio, Mariano, Ruel, Mercedes, Gerardo, Nestor, Teofilo, Cristina, Teodulo, Rita, Daniel, Melania, Edwin, Lorenzo, Cindy, Zenaida, at ding maldang kaladua king purgatoryu, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Ulitan ku pung sasabian, samasantala pu at ayusan ing kekatamung pamagnyulud keng kekatamung face mask at face shield pu. King lagyu na ning Ibpa, at ning Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, malugud ta pu saguling kilalanan at ipasyag ing ganaka at kayapan na ning Dios kekatamu at karing familia tamu. Pasalamatan taya pu ing Ginung Dios karing mialiwang grasyang pagkalub na kekatamu. Tahimik ta pu saguling pasalamat king Dios a Ibpa tamu. Ginung Jesus, alang angga ing lugud mu at pakalulu kekami ngan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, dakal at maluwalas ing kayapan mu para kekami. Cristo, pakalulu. Cristo, pakalulu. Ginung Jesus, alang angga ing kapibabatan mu at ganaka para kekami ngan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, tinubud me ing Anak mu ban ikabus ing mabilug a ketawan king upaya ning kamatayan. Ike sanang magmasusi king panyatang nang Kristu anting tau, lalu keng makapakirake king kayang divinung bie. Uling mabibie at magari kambe mu at ning Espiritu Santo, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang librung Samuel. Inyang iya na, ayawat na ne king susu i Samuel, tiki ne king Silo. Magdala yang metung a torung 3 banwatwa, 36 a litrung arina, at metung a lulanan a ating alak. At dela ne ing anak na king bale ning Ginu, karin king Silo, agyamang anak ya pamu. Kaybat deng kinatat ing toru, dela re ing anak kang Eli. Nganang Ana, "Mayalang galang na ku mu pu. Aku pu itang babaing makatalakad siping yu at manalangin king Ginu. O ini pu ing anak a inawad ku king Ginu. Pekiramdaman na pu ing inawad ku keya. Ngeni, aku naman pu, pagkalub ke king Ginu. Kabang mabie ya, suyuan ne pu ing Ginu." At simban de karin ing Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Magsaya ya ing pusu ku, Magsaya ya ing pusu ku king Ginung kanakung Talapagligtas. Matula ku uli ning Ginu, pauli na, migwagi ku. Ngeni, kalyan ku la ring kanakung kasalang, matula ku, uling linigtas mu ku. Magsaya ya ing pusu ku king Ginung kanakung Talapagligtas. Magsaya ya ing pusu ku king Ginung kanakung Talapagligtas. Simbut na la ring mayupaya, dapot pasiknangan na la ring mayna. Detang mabsi, ila naman ngening makiupa balang mangan, kabang ding danupan, ngeni mabsi no man. Pitu ya ayanak ing babaing baug, at magdusa ya ing babaing dakal a anak. Magsaya ya ing pusu ku king Ginung kanakung Talapagligtas. Magsaya ya ing pusu ku king Ginung kanakung Talapagligtas. Ing Ginu ya ing kakua king bie at magkalub bie. Malyari na katang paten at malyari na katang biayan. Malyari na kang gawan kalulu o mabandi. Malyari na kang ibaba o itas. Magsaya ya ing pusu ku king Ginung kanakung Talapagligtas. Magsaya ya ing pusu ku king Ginung kanakung Talapagligtas. Itatas na la kabilian ding kalulu, at liligtas na la ring atyu king pamangailangan. Pakiluklukan na la karing marangal a tau, at babie ne karela ing marangal a trono, bilang karelang mana. Magsaya ya ing pusu ku king Ginung kanakung Talapagligtas. Magsaya ya ing pusu ku king Ginung kanakung Talapagligtas. Magsaya ya ing pusu ku king Ginung kanakung Talapagligtas. Magsaya ya ing pusu ku king Ginung kanakung Talapagligtas. Magsaya ku, magsaya. Meka keni, o Ari ding sablang bansa, pagmulan ning pamisanmetung at kasalpantayanan ning kekang Iglesia, iligtas me ing meto ketawan a kekang lelangan. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Nganang migsalitang Maria, ing pusu ku pupurian ne ing Ginu. Magsaya ya ing kaladua ku uli na ning Dios a kakung talapagligtas. Uling e na ku kelinwan, akung malukanang alipan. Manibat ngeni ausan da kung mapalad ding sablang tau, pauli ning mangaragul a bage a depatan na kanaku ning mayupayang Dios. Banal ya ing lagyu na. Kalulunusan na la ring makitakut kaya karing sablang mituki-tuking lahi. Inatyat ne ing mayupaya nang takde at simbulat na la ring mangatasalub karing kapalaluan ning karelang nasa. Bigsak no ring ari ibat karing karelang trono, at ding atyu king kababan ilang tinas na. Pepakabsian na la ring danupan karing mangayap a bage, at pepalakwan na lang alang darala ring mabandi. Tiparan na itang pengaku na karing pipumpunan tamu, at dinatang ya ba neng saupan ing Israel a balen na. Pepakitan na neng pakalulu i Abraham ampon ding sablang lahi na. At inabayan na neng Maria i Elizabeth kilub da ring atlung bulan, kaybat na nita saka ne minuli. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Bala ku dasan da ko kilwal. Mibigla ku, tatsu tana naman keni kilub. Sinabi da, ating mekadamusak ketang metung a kuryenti keti. Ikayu, e yu lalu na. Parati kung panabilin kekayu, yu dramusakan deng cord. Di, biru mu pu. Mesira ya pu itang sound system tamu. Mapna mu pu. Okay, e bali, tsu ta naman keni. Neng pu kanung mititipun la reng kayanakan, ing pisasabian da, YouTube, Wi-Fi, Facebook. Ing pisasabian da pu. Potang mititipun la reng manang, ing pisasabian da, artista. I Liza Soberano, Probinsyano, o luma no reta, ku no balu reng kaya. Potang mititipun la reng mangatua, nang pisasabian da, sakit da, panulu da, nanung bawal. Tama makanyan pu. At potang ding kaluguran na ning Dios, ilang magsalita, kalupa na ning Birhen, mitmu ya king grasya. Nanu ing pisasabian da? Ing ganaka at kayapan na ning Dios karela. Ita ing pisasabian. Ing mayap a depatan na ning Dios king bie na. Ini pu ing papasyag nang Maria, ing kayapan na ning Dios. Oneng potang pisasabian makanyan, maralas pu daragul, daragdag ing pisasabian. Anya reng kayanakan, potang mititipun la, YouTube, Wi-Fi, aro, midadagdagan yang fake news, matsura at maling balita. Potang reng manang ilang mipagtsismis, kalupa na ning nanuman tsismis, bulati ya mu, potang itsismis ne, ubingan ne. At nung pakiramdaman mu reng mangatua, potang kwentu deng sakit da, ampong bawal karela, e na ka bisang mangan. E mu no buring karungut. Sasakit ka, darakal ka sakit na kanyan. At king Birhen, anyang migsalita ya tungkul king kayapan na ning Dios, digdagan na naman ning Birhen. Talagang dakal a dakal ing kayupayan at ganaka gewa na ning Dios para kaya. Ing kamatutuanan pu, ing aus kening dalit na ning Birhen, king Latin, Magnificat. Buri nang sabian, keta pu kasing mumuna nang salita king Latin, nining dalit na, "My soul magnifies the Lord." Magnify, buri sabian, balamu lalon me king magnifying lens, at potang lalon me, daragul ya, daragdag ya, miraragdagan ya. Ining mayap a balita, sasabian na ning Birhen. E mu kanya merakal, mag-multiply ya, luluwalas ya, daragul ya ing kayapan na ning Dios. So, nanu pung mayap a balita nini? Simple mu pu, mumunan dili. Ing ganaka, natural yang daragdag ampong daragul. E me asalikut ing ganaka. Bisa ka o ali, anggang ditak ya mu. Potang kai, kusa yang darakal at daragul ing ganaka. Alimbawa pu, dening kekatamung dalakitan, anyang minuna, mamalis la kening lele. Kaybat meragul ya, balang Sabadu, maglinis na la. Kaybat meragul ya, magdala nong merienda. Ngeni meragul ya, pati panugtuan, magdala na la. Pisasabian da nang gawa nong kusina keni, gawa nong kwartu keni. Tama kanyan pu. E mu balu, kanya daragul ing ganaka. Luluwalas ya. Deng kamadero man, balu atsu la keni reng kamadero. Balu ku pu sabian da megumpisa la keng 10 imahen. Ba anyang mig-exhibit la keni, nung e ku la pinigil, maygit nong dinalan ding karelang imahen. At anyang tauli la mig-exhibit, mirampulayanan na ku, atin na ku naman imahen. Malagu yang dili karela. Siyempre, tumutuloy etsing lights kanyan. Okay. Tama kanyan, deng media tamu, megumpisa la pu reni, metung yang cellphone, munta ya kening arap, si-cellphone na ku mu. Ita mu ika. Bang ini pu, pilan na ko cellphone, miragdagan lang camera, atin nong computer, Atin nong projector, atin nong daragul ing ganaka. Mengari pu ing lugud na ning ima. Nung atin yang 10 anak, e ne pipitnan-pitnan ing lugud na karening 10, ali ya. E ya pu addition ing lugud. Multiplication ya. Dodobli, daragul ing lugud na kompletu para karening 10 nang anak. Makanyan ya naman pu ing lugud na ning Apung Ginu, ing grasya na ning Apung Ginu. E me apigil, kusa yang lub darakal, ating ganaka, atin yang ating papalwal ibat king bulsa na. Dodobli at darakal ya ing ganaka. Amen? Amen. Kaduang lisyun, ing tula ampon panlalawe king bie, maging yang malwalas. Maging yang malwalas. Inumpisan ne ning Ginu ing milagrung tinape karen mung lima. Meragul ya, medobli ya, pepakan no ring maygit 5,000 katau. Ing Birhen balak nang bisitan ya ining pinsan nang i Elizabeth. Ing bisita metung yang oras or makaba ning patingapun. Pero ining bisita na ngeni, bisita ne ning maganaka, miras yang 3 bulan ing pamagbisita na, menatili ya keng pinsan na anggang menganak ya. Makanyan pu ing ganaka. Kuntoru panusignan me, lalu yang darakal. Te mu subukan, dinan meng limus ing metung magpalimus. Kalabas ning pinandit, 10 no magpalimus ding lalapit keka. Pati ila darakal, ha? E me ayagwanta, ing tula na nita, maging malwalas. Ing panlalawe mu, maging malwalas. Makanyan ing ganaka. E ya addition, mag-multiply ya. Metung ya ing pepatawaran na ning Ginu, ing kapalit na nita, ing buung bie na, dinaun ne king krus. Amen? Amen. Tauli pung kuwentu. Minsan mipapagmayabang la rening atlung bansa, ing Russia, ing US, ampo ing China. Ngana ring Russia na, "Magaling keng dili, kekang yungan keti king yatu ngan." "Ali," ngana ning American, "mas magaling kami, makwalta keng dili." "Ah," ngana ning China, "kami pinakamarami, mas magaling kami." Okay, bang ma-solve ngara, gawa tang metung produktu. Lawan tamu ninu ing pekamasanting. Minuli la. Tutuking aldo, mibalik la. Magdala ing Russian metung a paku. Dadala ne ing paku. Initsa ne karening kasabi na. Lawan ye ing paku ngeni, ana. Ordinaryang paku. Pero anggang nang gawan yu, anggang pamukpukan ye, anggang lagarin ye, anggang kaye keng api, e ye alaso, e ye apakli, e ye ananuan. So, sibukan da pin dening Amerikano, legarin de, e de abaluktot. Ya pa rin itsura na. Ngana ning Amerikano, "Ala yang kwenta yan," ngana. Dala ya kaku, ana, sa mas nang kaya na. Inuli ne, tutuking aldo, mibalik la. Ing dala na ning Amerikano, metung yang malating karayum. "Lawan me ing paku mu," ngana, "gewa keng anting karayum. Pero anggang nang gawan yu, e ya baluktot, e ya putut yan, e ya laso. Subukan ye," ana. Talagang piglagari de, pemukpuk de, linaso de keng api, e ninanu ing itang karayum a malati. "Ha, magaling ya talaga Amerika," ngana. "Ah, wala yan sinabi sa akin," ngana. "Ay, uwi ko," ngana makanyan. Sabi ne de keng Intsik. Kabalik na ning Intsik, dadala ne, ya naman. Karayum ya naman. "Eh, wala ka naman ginawa eh. Gawa ko rin yan," ngana. "Hindi, may iba yan," ngana. "Tignan nyo, tignan nyo sa microscope," ngana. Linawe de pin king microscope, atin pin bayu. Tetaka ne ning Intsik, "Made in China," ngana. Bigla yang made in China. Pero, Detang anu ning anghel, "Alang kwenta ing gewa yu," ngana. "Saguli, atambunan keng karayum a matibe ing gewa yu," ngana. Pigdala nong metung truck are, at e da ne ikit ing karayum. E? Akit me pa wari ing karayum king metung a truck a are. Sinawa lang manintun, e da ne ikit. Lesson? Neng kai ing Dios, tambunan na katamu king lugud na. E ko pu magtaka. Ing Apung Ginu, tambunan na katamu king lugud nang darakal, king pakalulu nang e magigisan. Uling in mung tutu at dakal a lugud, yang makapagbayu king tau. E sinturun, e barug, e masyas a bosis, ali. Ing dakal mung lugud, ya mung makapagbayung tutu kekatamu ngan. Amen. Kaluguran kung kapatad, taimtim tayang malaya king panyatang ning Ginu tang Jesucristo. King kabilugan tang pusu adwa tamu ing keyang pakalulu. Nga tamung sumabi, "Ginu, datang na ka antimong tagapagligtas mi." Ulitan taya. Ginu, datang na ka antimong talapagligtas mi. Para karing kalili ring apostol, ding obispo at ding pari, miyabie karela ing upayang mamatawad kasalanan. Pagmalasakitan de sanang gampanan iting kasuyuan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang na ka antimong talapagligtas mi. Para karing atyu king upaya, tagkilan no sana kaisipan, ban itayguyud da ing sablang mayap, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang na ka antimong tagapagligtas mi. Para karing sablang daralan, kaligaligan, mikabus la sanang mitmung pakalulu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang na ka antimong tagapagligtas mi. Para kekata ngan, dasnan na kata sanang magbante, para keyang panyatang, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang na ka antimong tagapagligtas mi. Para pu karing kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Niño ampo i Michelle Esguerra, Jesse ampo i Cathy Rodriguez, i June ampo i Charit Roque, king karelang 34th wedding anniversary. Para pu karing minyindi king kekatamung kandila ning Adviento, i Carlos Junior ampo i Rosario Roque, para pu karing familia nang Maria Corazon Aguilar, at para king kaladua nang Mang Lourdes Guanlao, at para pu karing kapatad tamung mag-birthday, i Edna Santiago, Ervin Musngi, Lance Coronel, Christine Gibon, Sebastian Salazar, Eliza Bacani, Jesus Mendoza, Brian Wahe, Florindo Pagsugiron, Christine Joy Zulueta, Andre Nicole Manlutak, Jeroni Federigana, ampo i Liwani Gopiao. At para pu karing midaraun kaniting kekatamung banal a misa, deng media group, deng altar servers, ampo renggang maidens, para karela ngan pu, para karing karelang familia, at para karing sarili tamung intention, tahimik talang idaun king Dios. Mayupayang tutu at alang anggang Dios, ala kang buring mabating, nune bagkus pagnasan mong miligtas ding sablang tau. Balikdan mo sa ring panalangin ning kekang balayan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, manalig king kekang lugud, daralan mi la reting ain ban samba king altar mu. Kapamilatan na ning misteryu niting Eukaristia, linisan mu ke sana king grasya mu, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi ya at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pisyag da ring sablang propeta ing kayang panyatang, dela ne ning Indung Birhen king kayang sepupunan, kambe ning alang kasimparang lugud, at sidya neng Juan at pisyag ne anyang dinatang ne. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing kekang ligaya, at ngaming ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana, tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngening Ginu, anya matula tang ipasiag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ya ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Itangan pu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie Ibie mu kekami, ibie mu kekami, king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Doble pu ing bie tang kapayapan nang Kristo king metung at metung. Doble, nanu doble? Nanu na kasi, kalinuan ke bigla. Nanu kaya? Sabi, timan ampong duku king kasiping yu. Sige pu. Timan at duku king kasiping yu. Kapayapan kekayu ngan. Ay pu. Salamat pu. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap kaya. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Buri ku la mu pung kilalanan yu at pasalamatan deng midaun karing king misa tamu ngeni, mumunan dili reng media group tamu pu, Santiago Apostol Media Group, madiskarte la pu reni, masipag la, at matyaga la pu king pamanayus king kekatamung live streaming, ampo karing egana-ganang kuryente pung kakaiken, kaybat pu ring kekatamung altar servers, deng knights ampong maidens. Masipag la naman pu, darakal ing sipag da. Dati mag-serve la mu, ngeni makipagalmusal no pu. So, dakal pu. Kaya be pu itang. So, pasalamatan tala pu at palakpakan tala. Full force la pung linwal ngeni. Dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. Bukas pu deng midaun tamu reng katekista ampong reng tipanan. Ating lamak ku i-offer tamu pu, tinape ampong biskwit. Okay? So, nanu pa pu? Yeah. Deta mu pu. Dakal pung salamat kekayu ngan. Talakad ta pu para king tauling panalangin. At panalangin tala pu ring gang taung luluguran tamu, susuyuan tamu, ding tatanggap karing doble-doble tamung grasya para karela pu. Anyaduan tamu ing saup ning Birhen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ini pu ing masakit a assignment ngeni. Masakit ya pu para karing tatang, pero panupaya yu pu ining sinabi na ning Ginu kanaku. So, doblean yu pu, doblean yu. Reng tatang, doblean yu ing budget bie yu karing ima, kaybat deng anak yu anggang ala nong lub, dinan yu pung bakal. Reng assignment yu pu. Kaburi da reng anak. Sumbung yu kanaku nung e la mamintu, okay? So, ita mu pu, salamat pu. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu, dakal pu salamat king kekong pamanagun. Mimingat ko pu potang muli kayu, lukluk la pa mu pu reng keng kilub pisamban, paburen yu pung reng kilwal, ila pa mung lumual. E ta pu siksikan, salamat pu. Lalu yu pu reng kuryenti, e yu darmusakan. Mayap a bengi pu. lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung ulaga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu, king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal, ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.